السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Gran eloz, remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvoy so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn aprann konsernan listwar de de garson de Adam alayhi salam, kouma finalman enn finn touy so frer, e answit li finn vinn parmi bann inzis e bann perdan e bann ki finn regrete. E Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki pena okenn krim ki deroule lor sa later, exsepte ki لا تقتل نفس ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها. Pena okenn krim ki deroule lor sa later, enn dimoun li finn et tie inzisteman. Vedir enn krim, vedir finn touy li inzisteman. إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها. Exsepte ki Adam alayhi salam, so garson Kabil, Kain, li ena enn responsabilite, enn par de sa pese ki finn komet. Kifer? لأنه كان أول من سن القتل, parski limem se li premie, se li ki finn koumans sa kiksoz ki apel krim lor later. Donk, enn pwin inportan ki nou anvi elabor lor la zordi, avan nou terminn avek sa epizod ant sa de frer Adam alayhi salam, so de garson, Habil e Kabil, Kain e Abel. Donk, kan Kabil finn menas pou li touy so frer, لأقتلنك, mo pou touy twa. Kan li menas pou li touy so frer, larepons de so frer a sa menas ki li finn fer avek li. Ki Habil finn reponn a Kabil? لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار. Alor li dir li, si to pou avoy to lame devan pou to touy mwa, to pou vinn atak mwa, to pou vinn touy mwa, mwa, mo pa pou avoy mo lame an avan pou mo rod pou ki mwa mo touy twa. Parski mwa, mo per Allah subhanahu wa ta'ala, Rabb al-Alamin. Alor la, enn kiksoz tre inportan ki malerezman, bien souvan, nou trouv nou, nou neglizan ladan. E sirtou dan sa lepok ki nou pe viv, me pa zis aster-la, me depi bien lontan, me dan sa lepok ki nou pe viv aktielman, kot nou trouv bann frer an Islam, sakenn kouto tire kont so frer ki ena iman, sakenn pe rod desir so frer ki ena iman. Malerezman, sa se larealite ki nou pe viv dan sa lemond azordi. Nou pa pe dir ki aster li finn existe, sa pa ti ena dan lepase. Non, nou pa pe dir sa. Me selman sa kantite ki ena li de nos jours, petet pa finn ena li dan lepase. Petet pa finn ena li dan lepase. Sa kantite ki zordi nou bann frer an Islam, parfwa mem bann ser, kouma dir, zot bann gerie an ger kont zot frer ki ena iman, alor ki kont koufar, kont moushrik, kouma dir, zot an lape. Kouma zot ena kontra de pe ki finn signe avek koufar, avek moushrik. E zot finn deklar lager avek zot prop frer, zot prop ser an Islam ki finn lir kalma, ki finn lir shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li sifi pou nou get enn tipe konsernan bann post ki ena dan bann rezo sosial, e anplis de sa, pli pir ankor, bann comments ki ena konsernan sa bann post, pou nou al trouve a ki kantite, a ki pwin sakenn kouto tire kont so frer, kont so ser ki ena iman, ki pe lir shahada. Alor ki isi, Habil, li pe dir so frer, sannla so frer disan sa. E nou konn tre bien ki fraternite de Lislam, li sirpas fraternite disan. Enpe ena dot, Kabil osi ti ena iman, vedir, anmemtan ti ena fraternite Lislam osi. Me pena dout ki fraternite Lislam, al-ukhuwa al-islamiyya, li pli solid e li ena pli valer ki fraternite disan. Se pourkwa ki, kom enn lexanp, kan enn garson, li pe koz avek so papa apre lager de Badr, lager de Uhud, Allahu a'lam, mo'nn oubliye ki lager, enn ant de. Alor ki enn ladan ti ena iman, enn ladan ti kafir, pa ti ena iman, ti moushrik. Garson ti moushrik, papa ti ena iman. Me answit, kan garson osi finn amenn iman, li pe koz avek so papa, li pe dir li, "O mo papa, dan tel lager, tel moman, mo ti gagn lokazion pou mo touy twa. Me selman mo'nn mazinn to mo papa, mo pa'nn touy twa." Larepons ki li gagne avek so papa, "O mo garson, si mwa sa ler la mo ti gagn lokazion pou touy twa, mo pa ti pou pans sa, mwa. Si mwa sa ler la mo ti pou gagn lokazion pou mo touy twa, mo ti pou touy twa." Parski nou relasion Lislam, iman, tawhid, nou relasion ki baze lor Allah subhanahu wa ta'ala, so lamour, so din, so Lislam, li sirpas tou lezot relasion, mem relasion disan, frer frer, papa zanfan, paran zanfan. Donk, Habil, li pe dir avek so frer Kabil, "Mem si twa to anvway to lame devan pou to touy mwa, mwa, mo pa pou avoy mo lame devan pou mo touy twa, mo pa pou rod pou mo touy twa. Parski mwa, mo per Allah subhanahu wa ta'ala." Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dir, "إذا تواجه المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار." إذا تواجه المسلمان بسيفيهما، kan de mizilman, kan de mizilman, kouto tire kont so frer, sakenn inn tir so lepe pou li atak so frer, pou li touye, فالقاتل, alor selwi ki finn touy so frer, والمقتول, e selwi ki finn et tie, le de, في النار, toulede zot plas dan dife Jahannam. Kan de mizilman, sakenn finn pran so lepe, inn tir so lepe pou li atak so frer, pou touye so frer an Islam, alor selwi ki finn touy so frer e selwi ki finn et tie, le de dan dife Jahannam, ki Allah protez nou. Alor bann sahaba, zot dir, "يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا القاتل," konsernan selwi ki finn touy so frer, selwi ki finn touy so kamarad, sa nou konpran, li'nn fer krim, nou konpran li pou dan dife Jahannam. فما بال المقتول؟ Be ki ariv selwi ki finn et tie? Lot la finn touy li, li finn et tie, be kifer li osi li pou dan dife Jahannam? Larepons, إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Parski li osi, li ti pe fer tou pou li esey pou li touy so frer. Si lot la pa ti touy li, li ti pou touy lot la li. Toulede lintansion mem. Toulede dan mem pozision, toulede dan mem sitiasion, toulede avek mem niyet, mem lintansion, mem lobzektif, mem bi pou touy so frer an Islam. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Pena dout ki bann aksion, zot et rekonpanse dapre lintansion. Aksion li baze lor lintansion, e sakenn pou et rekonpanse bazan lor so lintansion. Wi, sannla li finn et tie, lot la finn touy li, me selman sannla la osi li ti ena lintansion pou touy lot la la. Vedir toulede lobzektif ti parey, lintansion ti parey. Donk toulede dan mem panie, toulede ansam dan dife Jahannam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lexanp, frer an Islam. Dan khilafat Uthman ibn Affan, radiallahu anhu, le troisième calife de l'islam, le troisième calife de l'islam, kan finn ena enn revolt kont li, revolt de bann Khawarij, dirize par sa gran ipokrit ki apel Abdullah ibn Saba, sa Zwif ki finn anbras Lislam ipokritman, afin ki li sem la disansion ant bann mizilman. Alor, li finn fer enn group de bann zenn, de bann mizilman, inn anbet zot e li finn fer zot revolte kont Uthman ibn Affan, radiallahu anhu. E finalman, zot pe vinn dan Madina pou atak Uthman ibn Affan, radiallahu anhu, ziska finalman zot finn touy li. Nou pa pou rakont listwar, me zis sa leson ki inportan pou nou ladan, konsernan nou size, seki nou pe trete. Uthman ibn Affan, radiallahu anhu, le kalif, le chef, le leader, Amirul Mu'minin, chef de bann krwayan, larme mizilmann sou so lotorite. Ali, radiallahu anhu, pe vinn pou protez li, finn ordonn so de garson, Al-Hassan ek Al-Hussein, radiallahu anhuma, pou protez Uthman, radiallahu anhu, avek zot zarm, pou protez so lakaz, pou anpes sa bann ki pe vinn atake pou kapav atak li. Ousman ibn Affan anpes zot. Ousman ibn Affan li anpes zot. E zot retourn zot lakaz, ale. Kifer? Li ti anvi mor. Li ti anvi expoz li e les sa bann rebel vinn touy li. Sa ki li ti anvi. Li pa ti kontan ki li gagn enn sekirite, li gagn enn gard-kor pou protez li kont sa bann rebel. Kifer? Parski li pa anvi vinn selwi ki lakoz li, mizilman, pou lev zarm lor so frer mizilman. Li pa anvi vinn sa responsab la. Li pa anvi vinn sa responsab la. Parski li anvi swiv le konsey de so lider, so uswatun hasana, so model parfe, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "Kun kabnay Adam." Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer kone ki pou ena bann moman kot, malerezman, bann mizilman pou lev zarm kont bann mizilman, mizilman pou lager kont mizilman, mizilman pou dispoze pou vers disan so frer mizilman, mizilman pou dispoze pou pran loner so frer, so ser mizilman, mizilmann kouma li. Alor, kan bann sahaba poz kestion, "Be ya Rasoulallah, si li pe vinn atak mwa, si li pe vinn atak mwa, li pe vinn atak mwa dan mo lakaz, be ki mo bizin fer? Ki mo bizin fer?" Alor, konsey di Profet sallallahu alayhi wa sallam, mem ki pena dout, mem ki pena dout, kan enn dimoun pe vinn atak mwa, kan enn dimoun pe vinn atak mwa, e mo lavi an danze, mem sa dimoun la, li enn dimoun ki ena iman, ki pe dir shahada, li enn mizilman, li enn mizilmann, me selman si li pe vinn atak mwa pou touy mwa, mo ena tou drwa pou mo protez mwa. Mo ena tou drwa pou mo protez mwa. Parski mwa, mo pena lintansion pou touy li, mwa. Li pa parey kouma sa lexanp ki Rasoul finn done lao, ki nou finn site. Al-qatilu wal-maqtulu fin-nar, selwi ki finn touye e selwi ki finn et tue, toulede dan dife lanfer, parski toulede ti ena lintansion pou touy so frer. Pa parey la. La, mo dan mo lakaz, mo pa pe anvi atak personn, me selman mo frer ki ena li, ki pe dir shahada parey kouma mwa, li, li pe vinn atak mwa, li pe vinn touy mwa. Mo ena tou drwa pou mo defann mwa kan li pe vinn atak mwa. Mo ena sa drwa la. Lislam finn donn mwa sa drwa la. Me selman, get sa konsey ki Rasoul sallam li done. Kan sa sahaba demann li, "Be si li pe vinn atak mwa dan mo lakaz pou touy mwa, ki mo fer?" Rasoul sallam dir, "Kun kabnay Adam, vinn kouma sa de frer, sa de garson de Adam la." E dan enn lot version de sa hadith, li dir, "Kun ka khayri ibnay Adam." Vinn kouma sa pli meyer ant sa de frer, sa de garson de Adam alayhi salam. Vinn kouma seki ti pli meyer ant lede. Kisannla ki ti pli meyer ant lede? Selwi ki ti dir, "La in basatta yadaka ilayya litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, inni akhafu Allah rabbal alamin." Selwi ki ti dir, "Si to anvway to lame pou to touy mwa, mo pa pou anvway mo lame pou mo touy twa. Parski mwa, mo per Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin." Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala ti aksepte so sakrifis ki li ti ofer, so kourban ki li ti ofer, parski innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, parski Allah li aksepte zis de lapar de bann ki ena taqwa. E Allah ti aksepte pou li, pou Habil, e li pa ti aksepte pou Kabil, parski Allah pa ti trouv taqwa dan leker de Kabil. Donk, sa ki pli meyer ant le de, se selwi ki pa ti aksepte pou lev so lame pou li atak so frer, mem kom self defense, mem pou li defann li kan so frer pe atak li pou touy li. Malerezman, kouma nou dir de nos jours, malerezman, lepok ki nou pe viv, sitiasion ki nou pe viv, nou dir kan nou get bann post dan rezo sosial, e kan nou get bann comments an relasion avek sa bann post, nou poz kestion, se pa bann dimoun ki ena iman dan leker mem ki pe fer sa la. Se pa bann dimoun ki ena iman mem dan leker ki pe fer sa bann post la. Sa kalite insilt, sa kalite bann langaz vilger, sa kalite bann langaz grosie, zoure, et cetera, et cetera, tousala o non de Lislam. Tousala o non de Lislam. La hawla wa la quwwata illa billah. Ki Lislam ki nou pe viv, hein? Ki Lislam ki nou pe viv? Lislam Koran sa? Lislam Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so sunna sa? Sa Lislam ki Rasoul finn ansegn nou? Sakenn pe desir so kamarad. Sakenn dispoze pou devor so kamarad. Sakenn pe insilte, pe maltret so kamarad avek bann langaz vilger, grosie. Nou pe defann Lislam la. Nou pe trouv nou bann sanpion de Lislam. La hawla wa la quwwata illa billah. Kot nou finn arive? A ki pwin Shaitan finn anbet nou? A ki pwin Shaitan finn akapar nou? Demann Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Ki Allah li protez nou iman. Ki Allah li protez nou haya, nou pider. Li prezerv nou haya, nou pider. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou kont sa bann batay ki nou pa ti sipoze rantre. Batay kont nou frer, nou ser an Islam. Batay kont nou bann frer, nou bann ser ki finn lir shahada. E nou kit nou bann lennmi, bann koufar, bann moushrik, bann ki pe masakre nou. Nou kit zot anpe, parski ar bann la nou ena bann trete de pe. E avek nou frer, nou ser an Islam, ar zot nou an ger. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Ki Allah li fer nou viv dan so lobeisans e li fer nou mor dan so lobeisans. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله الذي بالصالحات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.